Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg sawv daws, mus rau tag nrho cov ntseeg sawv daws txhua txhua tus. Cov phooj ywg, nej puas tau ntsib dua li qhov kuv ntsib ntawm no? Muaj ib zaug ne, kuv hnov lus ntawm ib co phooj ywg hais tias, kuv muaj ib tug phooj ywg tom no, nws tau hais lus li no rau lawv hais tias, nws tu siab heev rau kuv, vim kuv tsis pab nws rau lub sij hawm uas nws muaj kev cheem tsum ib zaug tag los ntawd lawm. Mas thaum kuv hnov cov lus no mas kuv chim heev, kuv tu siab heev rau nws. Kuv xav li no hais tias, ua cas tus phooj ywg no, yav tag los mus na, kuv twb pab nws tsis muaj kiag mas cuaj zaug kaum zaus na, ua cas es zaum no uas yog zaum tag los no kuv pab tsis tau nws xwb, es nws muaj peev xwm yuav cia li chim tu siab rau kuv? Ua cas nws tsis nco txog cuaj zaug kaum zaug uas kuv tau pab nws los mus lawm no na? Mas thaum kuv xav txog cov no rau nws no ces kuv cia li chim tu siab rau nws thiab no, hais tias tus neeg no ntshe txhob pab zoo dua, tus neeg no nkim kuv lub zog pab, tus neeg no tsis ris yus txiaj qhov twg li, nws niaj lwm zaus xyov puas pab lawm no. Ces thaum kuv tab tom xav no ces Vajtswv txawm hais rau kuv lub siab kiag li no ntawd ne, Ntxoov Lis, koj zoo nkaus li ntawd ne, kuv pab koj twb tsis yog cuaj zaug kaum zaus na, kuv pab koj tsis muaj kiag pua zaus txhiab zaus lawm ne. Mas muaj ib ob zaug kuv txhob txwm cia koj raug kev sim siab, ib nyuag nyuaj siab me ntsis, raug teeb meem me ntsis, mas koj cia li chim rau kuv lawm tsheej hnub tsheej hli. Koj qaug zog koj txav deb ntawm kuv. Mas yog muab hais hais tias koj chim rau koj tus phooj ywg ko, kuv yog koj tus Vajtswv mas kuv haj yam muaj cai tsim nyog chim rau koj nws. Thaum kuv xav txog no mas ho rau kuv cia li nyob hlob lawm tsis paub xav li lawm no. Es cov phooj ywg sawv daws, zoo siab tos txais txhua leej txhua tus los rau peb txoj kev kawm Vajtswv txoj lus ua ke rau hnub no dua ib zaug ntxiv ne. Mas lub ntsiab lus hnub no peb los mus kawm ua ke mas yog li no ne, The Test of Thanksgiving, txoj kev sim siab ntawm kev ua Vajtswv tsaug. The Test of Thanksgiving, txoj kev sim siab ntawm kev ua Vajtswv tsaug. Hnub no ne, yog hnub Wednesday os, tag kis yog hnub Thursday nyob rau peb teb chaws Amelikas no ne. Mas Thursday lub 11 hlis no hnub uas tag kis ntawd mas yog lub sij hawm uas lawv teem cia ua Thanksgiving Day no, yog hnub uas ua Vajtswv tsaug no mas. Tab sis nyob rau lub sij hawm no mas muaj coob leej ntau tus ntawm peb cov ntseeg yuav raug txoj kev sim siab hais tias yuav ua Vajtswv tsaug lossis tsis ua, lossis lam ua Vajtswv tsaug kom tag kev tag cai xwb tab sis lub siab tsis xib tsis npuab, lossis lub qhov ncauj lam hais tias ua Vajtswv tsaug tab sis lub siab mas chim chim tu tu siab rau Vajtswv no na. Mas yog li no ne, mloog zoo zoo os, tsam koj raug txoj kev sim siab no ces koj tsis pham. Mas zaj no yog kuv qhia los pab koj thiab kuv peb kom hloov peb lub siab, npaj peb lub siab kom txhij hnub no ne mus rau tag kis peb ua Vajtswv tsaug ntawm lub siab uas txaus siab hlo zoo siab tiag tiag no mas. Peb los mus saib Vajtswv txoj lus ua ke. Mas peb yuav los mus saib txog Yauj lub neej dua ne. Ob lub vas thiv tag los kuv twb hais txog Yauj lub neej lawm nyob rau zaj lus uas kuv qhia hais tias, koj tus yeeb ncuab paub koj zoo heev li os lossis meej heev li ne. Your enemy knows you very well. Mas thawj thawj lub ntsiab lus peb los mus saib mas yog li no ne, Fear God when you are blessed. Hwm Vajtswv thaum koj muaj txhua yam no. Hwm Vajtswv thaum koj muaj txhua yam no. Peb los mus saib nyob rau hauv Yauj tshooj 1 nqe 1 mus rau nqe 3 na ua ntej na. Mas cia kuv coj peb nyeem ntawm phau New Living Translation mas nws hais li no, There once was a man named Job who lived in the land of Uz. He was blameless, a man of complete integrity. He feared God and stayed away from evil. He had seven sons and three daughters. He owned 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 teams of oxen, 500 female donkeys. He also had many servants. Ces nws xaus li no ne, He was, in fact, the richest person in that entire area. Nws hais li no hais tias, thaum ub mas muaj ib tug txiv neej nws lub npe hu ua Yauj no nyob rau lub teb chaws uas yog Uz no, mas nws yog ib tug neeg uas ncaj ncees tsis muaj qhov dub qhov doog li. Nws coj zoo kawg nkaus, ua lub neej zoo kawg nkaus. Nws hwm Vajtswv thiab nws ntxub kev txhaum, tsis mus ua txhaum li, tsis mus kov kev phem kev qias li no. Mas nws muaj xya tus tub, peb tug ntxhais. Tsiaj txhu mas nws muaj 7,000 tus yaj, 3,000 tus u u, 500 txwm, tsis yog ib tug, 500 txwm na ces txhais tau 1,000 tus uas yog txiv nyuj oxen no na. 500 female donkeys, 500 tus uas yog cov maum nees os, cov maum xwb na. He also had many servants, nws muaj tub mab tub qhe coob heev li os. Yog muab hais los mus no ces tag nrho lub teb chaws nws nyob ntawd thaj tsam ntawd ne, nws yog tus nplua nuj dua ntais no. Ok, Ces peb saib na, thaum Yauj lub neej nplua nuj muaj txhij muaj txhua muaj txhua yam, ua li lo lus Amelikas tias he's got it made no, nws yog tus neeg zoo li cas no. Peb saib mus rau nram qab no mas peb hla ob peb nqe los mas nruab nrab ntawm nqe peb plaub ntawd mus rau nrad mas mus rau nqe yim no mas Vaj Lug Kub qhia tias dab ntxwg mus ncig ntuj ncig teb ces dab ntxwg los ntsib Vajtswv no. Ces Vajtswv hais cov lus no rau dab ntxwg ntawm nqe yim os, peb nyeem na, the New Living Translation dua. Then the Lord asked Satan, Have you noticed my servant Job? He is the finest man in all the earth. He is blameless, a man of complete integrity. He fears God and stays away from evil. Ces Vajtswv hais rau dab ntxwg li no hais tias, dab ntxwg nyoog, koj mus ncig ntuj ncig teb na, koj puas pom kuv tus tub txib Yauj na? Nws ib tug neeg uas zoo kawg nkaus, zoo tshaj plaws txhua leej txhia tus cov nyob hauv lub ntiaj teb. Nws ib tug neeg uas ncaj ncees, a man of complete integrity. Nws lub siab mas tsis muaj ib qho uas tsis ncaj li no. Nws hwm Vajtswv thiab nws ntxub kev txhaum, nws khiav deb txav dav ntawm kev txhaum, tsis nyiam ua txhaum li na. Lo lus tseem ceeb mas yog lo lus fears God. Yog muab hais tiag tiag mas lo lus tias fear God no mas yog paub ntshai Vajtswv no. Tab sis peb Hmoob mas peb nyiam siv lo lus tias hwm Vajtswv. Koj saib no, peb mus rau nqe cuaj na. Dab ntxwg nyoog teb Vajtswv li no na, Satan replied to God, Yes, Job has good reason to fear God. Tseeb tiag mas tos Yauj hwm koj paub ntshai koj mas nws muaj hej phum zoo os. Ces hej phum ntawd yog li no na, ces dab ntxwg mus hais cov hej phum ntawd los nqe 10 na, You have always put a wall of protection around him and his home and his property. You have made him prosper in everything he does. Look how rich he is. Peb ntias no tib pliag, dab ntxwg tias vim li cas nws paub ntshai koj lossis nws hwm koj? Rau qhov tias koj ib txwm tsa ntsa yeej tiv thaiv nws, nws lub vaj lub tsev, txhua yam yog nws teej nws tug ne. Txhais tau tias peb uas yog dab ntxwg kov tsis tau chwv tsis tau nws li na, rau koj hlub nws dhau na. Thiab tsis tas no txhua yam nws txhais tes kov thiab khwv nws ua mas vam meej li nws. Mas koj saib mas nws nplua nuj npaum li ntawd na. Mas tos nws paub ntshai koj lossis tos nws hwm koj heev mas yog vim koj foom koob hmoov heev rau nws na. Ok, ces yog muab hais los mus mas zoo ne, Yauj hwm Vajtswv thaum Yauj lub neej nplua nuj. Mas yog li no vim li cas peb hais qhov no? Ib pliag kuv mam thiaj npais na, peb saib kom tag nqe 11 na. But reach out and take away everything he has, and he will surely curse you to your face. Dab ntxwg hais li no tias tab sis Vajtswv mas, koj sim lam cev koj txhais tes mus muab txhua yam uas koj tau foom koob hmoov rau nws ntawd lawm na, es koj muab tshem kom tag mus me, tseeb tiag lawm nws yuav tsawm foom koj tab meeg koj lub ntsej muag ntau. Curse you, tsawm foom koj tab meeg koj lub ntsej muag no mas. Ces dab ntxwg hais li no tias tos nws hwm koj mas yog vim koj foom koob hmoov rau nws ntau dhau lawm. Ces Yauj yeej hwm Vajtswv tiag os thaum Yauj muaj lub neej nplua mias. Tab sis mas koj muab xav rau peb txoj kev ua neej no, zoo no, peb ua neeg nyob mas feem ntau mas thaum muaj mas tsis yog hwm Vajtswv os, tsis yog paub ntshai Vajtswv os. Feem coob leej ntiaj teb mas thaum muaj mas khav theeb khav txiv lawm no, tsav hwj chim, muab hlob. Peb hais li no, tos kuv muaj na, tos kuv txawj kuv ntse na, tos kuv nplua nuj na, tos kuv muaj meej mom na, mas vim yog kuv yog tus neeg muaj tswv yim muaj peev xwm, kuv tus no ua tau na, kuv haib kuv zoo kuv muaj peev xwm na. Peb khav teb lawm peb tsis hwm Vajtswv os. Tab sis mas Yauj mas thaum Yauj muaj nplua mias, Yauj hwm Vajtswv. Mas kuv nug koj li no thiab, thaum koj lub neej muaj nplua mias na, koj puas hwm Vajtswv lossis koj khav theeb khav txiv lawm? Muaj ib txhia hais tias tos kuv lub neej tsis muaj mas vim yog Vajtswv tsis foom koob hmoov rau kuv. Yog Vajtswv foom koob hmoov rau kuv me, kuv yeej yuav hwm Vajtswv, kuv yuav hlub Vajtswv tiag no. Tab sis kuv nug koj li no ne, puas yog tiag mas? Tsam koj muaj, koj nplua nuj, koj tawm tsam Vajtswv ne, koj khav theeb khav txiv ne, li feem coob peb pheej pom. Mas yog li no, qhov tseem ceeb mas yog li no ntawm Yauj lub neej, thaum Yauj muaj txhua yam, Yauj hwm Vajtswv. Job fears God. Mas no kuv piav rau peb kom peb to taub me ntsis ntawm nqe 6 mus rau nqe 12 ntawd na. No mas nej nco ntsoov kuv twb hais me ntsis lawm tias ntawm nqe uas 4 5 tod mus rau nqe 5 nqe 6 nqe 7 nqe 8 peb nyuam qhuav nyeem ntawd mas yog hais txog dab ntxwg nyoog mus ncig ntuj ncig teb, ces los rau ntawm Vajtswv ces Vajtswv thiaj nug dab ntxwg tias koj puas pom kuv tus tub txib Yauj? Nws hwm kuv, nws coj ncaj coj zoo. Ces dab ntxwg nyoog thiaj hais cov lus uas puag ta peb nyuam qhuav saib tag los ntawd. Ces dab ntxwg nyoog hais rau Vajtswv tias tos nws hwm koj mas vim koj foom koob hmoov ntau rau nws dhau lawm, lossis rau nws ntau dhau lawm no. Ces Vajtswv tias ok, yog koj hais li ko no ces kuv tso plhuav rau koj mus sim nws ntag. Kuv tso cai rau koj sim nws ntag. Nco ntsoov dab ntxwg nyoog kov tsis tau li na, rau qhov Vajtswv tiv thaiv yoj los os. Tab sis mas Vajtswv tshev, Vajtswv txhais tes, es Vajtswv cia dab ntxwg nyoog mus ua tus sim ntag no los mas, test yoj ntag, saib puas yog li dab ntxwg nyoog hais. Dab ntxwg hais li cas? Yog koj tshem txhua yam tag lawm me, nws yuav tsawm foom koj. Ces Vajtswv tias koj xav sim ces mus sim ntag. Ces dab ntxwg nyoog thiaj tawm ntawm Vajtswv thiab mus sim Yauj ntag, saib Yauj puas ua Vajtswv tsaug thaum txhua yam ploj tag poob tag lawm no los mas. Lub ntsiab lus thib ob na uas peb yuav kawm txog mas yog li no: Praise God when you lose everything. Hawm Vajtswv thaum koj plam txhua yam. Lub ntsiab lus thib ib na, hwm Vajtswv thaum koj muaj txhua yam. Lub ntsiab lus thib ob na, hawm Vajtswv thaum koj plam txhua yam. Peb los mus saib Vajtswv txoj lus ua ke. Ntawm Yauj na, tshooj 1, peb nyeem nqe 13 mus na, mus rau nqe 19 ntawd. Nej ua siab ntev na, peb yuav nyeem na. One day when Job's sons and daughters were feasting at the oldest brother's house, a messenger arrived at Job's house with this news: Your oxen were plowing, and with donkeys feeding beside them, when the Sabeans raided us. They stole all the animals and killed all the farmlands, and I am the only one who escaped to tell you. Nqe 13 hais li no tias muaj ib hnub Yauj cov tub cov ntxhais tab tom, peb hais ces ua npus ua nyas no mas noj mov ua kev zoo siab tom tus hlob, yog tus tij laug hlob lossis tus nus hlob lub tsev. Ces muaj ib tug tub qhe txawm khiav tuaj txog ntawm Yauj lub tsev thiab hais cov xov xwm no rau nws hais tias, koj cov nyuj tab tom laij teb thiab cov nees tab tom noj zaub ib sab ntawm cov nyuj ntawd lossis ntawm thaj zaub ib sab ntawd. Ces cov neeg Sabean uas yog cov tub sab txawm tuaj nyiag tej qoob tej loo lossis tuaj nyiag tej tsiaj ntawd, nyiag cov tsiaj ntawd, thiab lawv muab koj tej liaj tej teb ua puas tsuaj puas ntsoog tag. Kuv tib leeg xwb thiaj yog tus dim los qhia rau koj. Txhais tau tias cov neeg lawv muab tua tag, cov tsiaj lawv muab nyiag tag mus lawm no, es tshuav tus no dim los qhia rau lawv no. Ces koj saib na, nqe 16 hais li no: While he was still speaking, another messenger arrived with this news: The fire of God has fallen from heaven and burned up your sheep and all the shepherd. I am the only one who escaped to tell you. Thaum thawj tug tseem tab tom hais twb hais tsis tau tas, ib tug tub txib twb txawm sis los txog lawm thiab twb hais cov lus no rau Yauj hais tias, Vajtswv cov hluav taws poob saum ntuj los, hais tias yog Vajtswv cov, hais muab hais ces muab pov rau Vajtswv hais tias liam rau Vajtswv tias tim Vajtswv no mas, Vajtswv cov hluav taws poob saum ntuj los hlawv koj cov niag yaj kub hnyiab tag nrog rau cov tub yug yaj kub hnyiab tag li lawm no. Tshuav kuv tib leeg xwb thiaj dim los hais cov lus no rau koj paub no. Ces nyuj liaj teb puas tsuaj tag ne, yaj los puas tsuaj tag ne, tub zov yaj los puas tsuaj tag li os, tuag tag li os, lossis luag muab nyiag tag mus li lawm no. Nqe 17 ne. While he was still speaking, a third messenger arrived with this news: Three bands of Chaldean raiders have stolen your camels and killed your servants. I am the only one who escaped to tell you. Thaum tus thib ob hais lus tsis tau tag na, tus tub qhe thib peb txawm sis los txog lawm thiab, thiab hais rau nws li no hais tias, muaj peb pab uas yog cov neeg Chaldean cov tub sab tau tuaj nyiag koj cov ua ua tag lawm, thiab muab cov tub qhe uas saib xyuas zov cov tsiaj no tua tuag tag. Tshuav kuv tib leeg xwb thiaj dim los qhia cov lus no rau koj ne. Peb saib ntxiv mus ne, nqe 18 os. While he was still speaking, another messenger arrived with this news: Your sons and daughters were feasting in their oldest brother's home. Suddenly, a powerful wind swept in from the wilderness and hit the house on all sides. The house collapsed, and all your children are dead. I am the only one who escaped to tell you. Thaum tus thib peb tab tom hais twb tsis tau tag ces tus thib plaub no los mas twb los txog lawm ces nws hais li no tias, koj cov tub cov ntxhais tseem tab tom noj mov ua npus ua nyas ntawm tus hlob lub tsev ua kev zoo siab no los mas. Mas tib pliag ntshis xwb cua daj cua dub muaj zog hlob heev li, tuaj tom tej suab puam ntaus tuaj mus ces raug plaub ceg kaum tsev ces lub tsev pob tag nrho vau tag nrho. Mas koj cov me tub me nyuam puas tsuaj puas ntsoog tuag tag li lawm, tshuav kuv tib leeg xwb thiaj dim es los qhia rau koj txog qhov no. Ces peb muab saib na, wow, cas yuav haib tag no na, tib pliag ntshis xwb, txhua yam txhua tsav puag ta peb nyeem pem nqe 1 nqe 2 nqe 3 ntawd na, es Yauj lub neej txoj kev nplua nuj muaj txhij muaj txhua na, tib pliag ntshis xwb, puas tsuaj tag, luag nyiag tag, tuag tag, ploj tag mus. Ntau zaus koj thiab kuv peb sawv daws na mas peb tias kuv lub neej mas txom nyem kawg, kuv lub neej mas cas muaj mob tag mus no, kuv lub neej cas nrhiav tsis tau hauj lwm ua, cas tsis muaj nyiaj txaus them nqi no mas peb pheej hais tej no na, tab sis kuv nug koj li no na, koj puas tau muaj ib zaug hauv koj lub neej tag nrho txhua yam txhua tsav tsis tseg tsis tshua ib qho xam me tub me nyuam tus hlob tij tus yau, tsis 10 tus na 7 tus tub peb tus ntxhais puas tsuaj puas ntsoog tag tsiaj txhu qoob loo tag li puas tsuaj tag nrho tuag tag ploj tag tub sab nyiag tas li na. Koj puas tau muaj ib zaug koj ntsib hais npaum no na, rau tib hnub tib lub sij hawm xwb os? Kuv ntseeg tias peb feem coob na tsis tau ntsib dua li no. Peb kuj raug ib qho nyuag no, nyob nyob peb kuj raug ib qho nyuag tod, heev kawg zaus peb kuj raug ib ob qho nyuag, ob peb qho nyuag ua ke xwb os. Peb twb qaug zog kawg nkaus, peb twb chim heev rau Vajtswv, peb twb npau taws heev rau Vajtswv los, peb twb tag kev cia siab rau Vajtswv, ntau zaus twb tsis xav ntseeg Vajtswv lawm thiab. Tab sis mas Yauj lub neej na, mas tib teg tag nrho txhua yam txhua tsav me tub me nyuam 10 tus puas tsuaj puas ntsoog tag nrho nrog tsiaj txhu ploj tag nrho puas tsuaj tag nrho luag nyiag tag nrho rau hnub ntawd na. Yog muab xav mus txaus tu siab kawg nkaus. Tab sis Yauj ua li cas? Peb saib ntawm nqe 20 na. Job stood up and tore his robe in grief. Then he shaved his head and fell on the ground to worship. Ces Yauj sawv tsees muab nws lub tsho dua rhe, tsis yog vim nws chim rau Vajtswv, hais tias nws tu siab heev, nws quaj ntsuag hais tias txhua yam txhua tsav puas tsuaj puas ntsoog ploj tag lawm. Ces nws muab nws cov plaub hau chais, thiab nws ua li cas? Nws txhos caug ntua pe hawm. Nws txhos caug ntua pe hawm. Cov ntseeg sawv daws, thaum koj thiab kuv peb raug teeb meem na, es nyuaj peb lub neej na, peb twb tsis nyuaj mus Yauj, koj sawv tsees thiab tsawm Vajtswv lossis koj txhos caug ntua pe hawm Vajtswv? Xav txog qhov no zoo na. Kuv lam hais tias feem coob na, txawm tsis sawv tsees tsawm Vajtswv los yeej yws Vajtswv tuj taw tuj taw li na. Ntau tus mas yeej tsawm Vajtswv li ntag os. Thiab kuv lam loo hais tias yuav luag tsis muaj ib tug ob tug li na uas yuav txhos caug ntua pe hawm no. Mas yog li no hnub no kuv nug koj li no, nyob rau lub caij Thanksgiving no na, koj ntsib dab tsi? Koj raug dab tsi? Loj npaum cas, me npaum cas? Hnub no na, koj yuav sawv tsees tsawm Vajtswv los koj yuav txhos caug ntua pe hawm Vajtswv? Yauj ne, Yauj txiav txim siab txhos caug ntua pe hawm no. Yauj hais li cas? Peb saib ntawm nqe 21 na. He said, I came naked from my mother's womb, and I will be naked when I leave. The Lord gave what I had, and the Lord has taken it away. Qhov tseem ceeb qhov no, praise the name of the Lord. Yauj ua tau zoo kawg nkaus li na, tsim nyog peb tau xyaum ntawm Yauj. Yauj hais li no hais tias thaum kuv niam yug kuv los, kuv los li qab, kuv yuav rov qab mus li qab, txhais tau kuv yeej tsis muaj dab tsi li na. Ces nws hais no ntxiv mus tias tus Tswv yog tus muab txhua yam kuv muaj rau nws, uas yog cov peb pom nyob rau pem nqe 1 nqe 2 nqe 3 pem os. Tus Tswv yog tus coj txhua yam rov qab mus tag lawm, los qhov no nyob ntawm tus Tswv. Tab sis kuv ne, kuv yuav qhuas tus Tswv lub npe. Thaum raug teeb meem, raug kev nyuaj siab ntxhov plawv, Yauj tsis yog ib tug neeg uas sawv tsees tsawm, Yauj yog tus neeg uas txhos caug ntua pe hawm. Yauj hais tias qhuas tus Tswv lub npe. Mas thaum muaj, Yauj hwm Vajtswv. Yauj tsis khav theeb khav txiv li peb feem coob os. Thaum txhua yam ploj tag, Yauj tsis tsawm os, Yauj hawm Vajtswv os, lossis pe hawm Vajtswv os. Praise the name of the Lord. Mas cov phooj ywg sawv daws, qhov tseem ceeb ntawm lub ntsiab lus thib ob mas yog li no, thaum Yauj plam txhua yam tag, Yauj tsis tsawm, Yauj hawm lossis pe hawm Vajtswv no. Mas dab ntxwg nyoog hais rau Vajtswv li no hais tias yog Vajtswv tshem txhua yam tag, mas Yauj yuav tsis hwm Vajtswv lawm, Yauj yuav tsawm Vajtswv, tab meeg Vajtswv lub ntsej muag ntawd. Tab sis mas thaum Vajtswv hais no, dab ntxwg hais no rau Vajtswv ces Vajtswv thiaj li tso tshav plhuav rau dab ntxwg mus sim ntag, saib leej twg yog tus yog no. Thaum dab ntxwg mus sim tag, Yauj plam txhua yam txhua tsav tag, Yauj lub neej txom nyem, Yauj tsis sawv tsees tsawm, Yauj txhos caug ntua pe hawm thiab qhuas Vajtswv. Pe hawm Vajtswv. Nqe 21 ne, nws hais li no, In all this, Job did not sin by blaming God. Nyob rau txhua yam txhua tsav Yauj ntsib thiab raug uas ploj tag plam tag txhua yam txhua tsav ntawm no na, es ploj tag plam tag ntawm nws mus na, nws tsis ua txhaum li os, nws tseem qhuas nws tus Vajtswv thiab pe hawm nws tus Vajtswv no. Mas hnub no cov phooj ywg, koj thiab kuv peb muaj coob leej ntau tus tab tom raug txoj kev sim siab na. No mas ces kuv piav li no rau peb na, txoj kev sim siab ntawd yog dab tsi? Tej zaum peb ua peb txoj hauj lwm tsis tau nyiaj ntau npaum li peb lub siab xav. Peb tau 19 20 dollar tab sis peb xav tau 30 40 dollar, ces peb niaj hnub chim rau Vajtswv tias ua cas peb tsis tau ib xuab moos 30 40 dollar lossis nyiaj hli, koj muab lua los mus ces tau li 30 40 dollar tuaj xuab moos no los mas. Mas peb chim rau qhov ntawd tab sis peb tsis nco qab ua Vajtswv tsaug lawm tias luag lwm tus na tau 10 duas 11 12 duas xwb na peb twb tau 20 lawm na. Es peb tsis muaj the right attitude, lub sij hawm yuav ua Vajtswv tsaug ces dab ntxwg muab peb sim rau lub sij hawm no ces peb yuav yws, peb yuav tig tsawm thiab cem Vajtswv, npau taws rau Vajtswv, peb yuav yuam kev ne. No dhau li no mus ne, peb ib txhia mas peb muaj mob muaj nkeeg me ntsis lossis peb noj tsis qab nyob tsis zoo tag tag li peb lub siab xav ces peb xav ntsoov txog peb qhov niag mob no ces peb pheej chim rau Vajtswv, ua cas peb tsis noj qab, peb noj tsis qab nyob tsis zoo puv ntoob puv npo no. Tab sis nyob rau lub sij hawm no mas peb twb tsis ua Vajtswv tsaug hais tias luag ntau tus tuag na es kuv tseem ciaj nws, Vajtswv tseem pub kuv muaj txoj sia nyob na, es ua Vajtswv tsaug no na. Peb siab peb tus attitude tsis yog tag li. Mas qhov no qhov peb tab tom raug sim na, mas kuv nug koj li no na, koj yuav ua Vajtswv tsaug tias koj tseem muaj hauj lwm ua, los koj yuav chim thiab npau taws tias ua cas koj txoj hauj lwm tsis them nyiaj npaum ub npaum no? Koj yuav chim rau Vajtswv tias ua cas koj tseem muaj mob thiab, lossis koj yuav ua Vajtswv tsaug tias koj tseem ciaj tsis tuag no na? Koj yuav ua Vajtswv tsaug lossis koj yuav chim rau Vajtswv tias koj yuav tsawm Vajtswv no? Mas hnub no ne, koj lub siab nyob qhov twg lawm na, koj xav li cas na? Mas thov txhawb koj ne, koj tab tom raug sim os. Mas hnub no ua ntej Thanksgiving tag kis ne, tig koj lub siab rov qab los ne, thaum koj muaj los hwm Vajtswv, txhob khav theeb khav txiv. Ok, dhau li no mus ne, thaum koj ho plam tej qho muaj kev tu ncua me ntsis lawm los hawm Vajtswv, ua Vajtswv tsaug. Ho zoo li yawg plam tag txhua yam txhua tsav tsis tshuav ib qho li lawm los yawg yeej tseem hawm Vajtswv li os. Mas ceev faj tsam koj fail qhov kev sim siab lossis qhov test ntawm no ne. Mas hloov koj thiab kuv peb lub siab hmo no ne, hnub no ne, tej los cuag Vajtswv, tej los thov Vajtswv, los mus xav txog txhua yam txhua tsav koj muaj, es tsis txhob xav txog ib ob yam uas koj tsis muaj xwb, lossis tsis tau raws li koj lub siab xav xwb na. Es tig koj lub siab los tias, tus Tswv, hnub no kuv yuav tsis pub kuv tus kheej no tig sawv tsawm koj, tab sis hnub no kuv yuav txhos caug pe hawm koj, ua koj tsaug. Praise the name of the Lord. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj na, mas lub Thanksgiving no nco ntsoov os, tsam tag kis sawv tsees saum rooj mov xwb ces koj txawm siv yws poj niam me nyuam tias ua cas cov zaub mov no tsis qab no, tsis qab ntse li koj nyiam, tsis yog cov koj xav noj no na. Ua tsaug tias koj muaj mov noj na, es luag lwm tus twb tsis muaj noj na. Ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws kom tau txais Vajtswv txoj koob hmoov rau lub Thanksgiving no. Happy Thanksgiving rau sawv daws txhua leej txhua tus.